Está un poquito frío, pero no como yo pensé. Algo que me gusta de aquí, de este estacionamiento, es la vista que tiene. Por un lado, la ciudad de Las Vegas, que ahorita no se ve tan impresionante. Estaba aquí en la fila para registrarme. Eduardo, That's me. you got ID? Sure. Just grab a blue lanyard on your way out. All right. Have a nice show. Thank you. And of course, into the leg to 5:30 plus swimming. Bueno, y se ha terminado ya otro día de trabajo. Este piso es el número 16 del edificio más alto que hay aquí. Esa es la vista que se tiene. La cena de hoy es muy parecida a la de ayer. Unas papas, un sándwich, pero esta vez de pollo, un postre, unas frutas. Pero ahora la mejoré un poco con un poco de salsa tabasco. Y justo cuando pensaba que me iba a dormir, que ya me iba a descansar, me recordaron que tengo que hacer las abdominales del reto. Pero pues primero las tengo que ver cuáles son las que tocan ahora. Vamos a empezar el día de hoy con estamos flexionando la rodilla y vamos a llevar el disco entre las piernas. Pero como no tengo una pesa aquí, pues utilizaré una mochila. Y le meteré lo que pueda, incluyendo la computadora. El iPad. Mis sandalias son un poco pesadas. Así que ahí está todo adentro. Ok. Ahora un baño.